Vælkomin til henda fyrsta bíbliutíman av fýra um evnið tilbiðjan. So, hvat er tilbiðjan? Tilbiðjan fevnir nokk so vítt. Hon hevur við mína tráan til Gud at gera og mítt fokus. Hon hevur eisini við mín kærleika til Gud at gera og mína ærufrykt. Tilbiðjan kemur til sjóndar, tá man er bergtikin, og man er yvirtikin av Gud, og man undirgevur seg Gud. Men tilbiðjan er eisini Guds natúra, sum kemur til sjóndar í okkara lívi. Men hvat er tilbiðjan soleiðis í praksis? Hvussu eigi eg at tilbiðja? Tozer sigur tað ómetaliga væl. Hann sigur: "We must never rest until everything inside us worships God." Og eg hugsi um fýra punktir. Og tey eru, punkt eitt, tilbiðjan er eitt offur til Gud. Og Paulus sigur tað øgiliga væl í Rómbrævinum 12:1, har hann skrivar: "Eg áminni tykkum tí, brøður, í miskunn Guds, at bera fram likam tykkara sum livandi, heilagt, Gudi dámligt offur. Hetta er andaliga gudsdýrkan tykkara." So, mítt lív, eg ofri Gudi mítt lív, tað sum er mær kært, tað sum eg kann seta á sama støði sum Gud í mínum lívi, tað sum fær meiri fokus enn Gud í mínum lívi. Tí Gud vil vera nummar eitt. Og tí sigur Jesus: "Søk fyrst ríki Guds." Og tann sum elskar faðir og móður og síni børn og seg sjálvan meira enn meg, er meg ikki verdur. Og tað er ikki, at Gud ikki vil, at eg skal elska míni egnu og míni børn og míni foreldur og meg sjálvan. Men tað er tí, at tá eg loyvi honum inn sum nummar eitt, so lovi eg nøkrum inn, sum er upprunin til kærleika. Punkt tvey, tá eg tilbiði, er tað nakað, sum eg úttrykki yvir fyri Gudi, antin í orðum, ella tónum, ella kenslum. Tá vit syngja ella tilbiðja Gud við orðum, so er tað lýst sum ávøkstur varra, sum lova navni hansara. Sum er triðja punktið, tilbiðjan er ávøksturin av tí verkinum, sum Gud ger í mær. Tað vil siga, at í veruleikanum er eingin av okkum førur fyri at geva Gudi nakað sum helst, ella at ofra Gudi nakað sum helst. Alt, sum vit geva honum, er tað, sum hann longu hevur givið okkum. So tilbiðjan er ein ávøkstur, sum kemur frá Gudi. Og Paulus sigur tað í Filippibrævinum 1:11. Hann sigur: "Fylt við rættvísi ávøksti, sum virkaður verður við Jesusi Kristi, Gudi til dýrd og lov." Og tað fjórða punktið er mítt lív. Mítt lív er mín tilbiðjan av Gudi. Hvussu eg livi er mín størsta tilbiðjan av Gudi. Hvussu eg fari við øðrum menniskjum, hvussu eg fyrigevi, hvussu eg eri nøgdsamur, hvussu eg ynski øðrum væl, hvussu eg grípi inn í lívið hjá teimum, sum hava tað ringt, sum eru einsligir, sum líða og kanska hungra, er alt tilbiðjan. Eg hugsi um í hesum koronatíðum, har vit hoyra um familjur runt um í heiminum, sum hungra. Og tað kann eg leggja eitt sindur til síðis, so tey kunnu fáa mat í munnin. Tað er tilbiðjan. Ella tá vit hoyra um menniskju í øðrum londum, sum svølta grundað av kríggi og turkur í øðrum. Tá eg sigi frá mær njóting og heldur sendi ta yvirflóðina til tey, so tey kunnu fáa mat í munnin, og tey kunnu eta, og tey kunnu fáa heilivág, og tey kunnu liva, tá tilbiði eg Gud. Tá eg vitji onkran, sum er einsligur, tá tilbiði eg. Og Jákup, hann sigur tað soleiðis í sínum brævi, kapittul 1, vers 27, at rein og lýtileys gudsdýrkan fyri Gudi Faðirin er hetta, at vitja faðirleys og einkjur í trong teirra, og at mann heldur seg ódálkaðan av heiminum. Og í stuttum, tá eg fylgi Jesusi og haldi myrkrinum úti og gangi í ljósinum, tá tilbiði eg. So hatta er evnið, sum eg fari at viðgera næstu dagarnar. Má Gud signa teg og títt lív og tína familju. Amen.